Intambamyi nyamukuru twabonye muri muzeye, muri Mwiherero. Muri uyu mwiherero twasanze ari Abarundi kuderukira. Abarundi barihebuye ku buryo basigaye babona yuko n'ibintu vya politike bitazobakiza, bitazobakura mu ngorane barimo. Ivyo navyo bica bigabanya abantu kwitanga kugira ngo n'abari ku rugamba, nubwo kwihebura bituma abantu bashobora kuja ku rugamba rwo gufata ibigwanisho bakarwana, haraba iyindi ntuzeye itandukanye yuko abantu batitanga cane kubera ko bihebuye, batitanga cane ngo bafashe urugamba. Ico rero ni ikintu kinini twabonye muri uyu mwiherero iwacu. Rero ko urugamba rwacu ari urwa politiki, twarasanze rero abantu benshi baradebukiwe. Ivyo rero nivyo tugiye guhagurukira, dukore cane tubereke yuko kwihebura bibatuma batava mu ngorane, ahubwo kwitanga arivyo bizotuma bihabuza. Ico nuko twacize.